Toda la parte hidráulica, Gustavo. Ya lo que falta es el cuerpo válvula. Lo vamos a reparar ahora y hay que hacerle un update por el código que dio el solenoide. No está malo. Cuando dan códigos de solenoide es que coge desgaste el cuerpo válvula y para no cambiarlo, que vale mucho, pues se le instala un update para actualizarlo y salvarlo. Así que se lo tenemos que hacer porque si no va a seguir fugando y dando problemas.